Le sé bliain an os, ní a bhainge treis an láb an nótar hátar chai chuinnig go go Laighean. Le Laighean Amason bhí ceirich le Ceannais Caiite an Gaillimh ó bhódar é a ghabhal sa hochtteag, agus bhí trí le Ceannais Caiite Áth Cliath ó chuidir deir le gurta fada siar sa bbliain a ghabhal sa trídeag. Leis na cuid clíte, ciog a fear na hapóch an deis an churn Buaicphointí a bhóchant. Gaillimh Donnacha agus Pat Fleury a ha Montrátrachta. Áth Cliath tuairte ar a chéile go dé do bharúil. Ní bheith mór an atar in dóile mé ach lámór de Áth Cliath agus Babralo an bhóchar thrán inniuh. Agus an cheadhaine buailte chun tasaí an sin agus an bhain tasa le go leor tathaí crothóir a bhuileáin ag chuir tús leis an scóráil a bhairc an crocaí inniu. Gaillimh punte chun tasaí a é rinn secondí. Áth Cliath ag galar anIonsaí. Brian Hayes a dheartha rón ar an tíína agus Conor de Burca far níl insin tá Gaillimh cin a funte chun tasaí bé siad sin an áid níos sésta leis an tús seo. Began dáránna chuid imróirí sa chaidmint sin na lár parca sin san tríon lárnach mar a thugann si there faoi láthir fíorthafa go bhuileann a rís ar a began óga. Agus tá spás agus seans agus Jess an seo ag ruí de Burca an ratha sé hen ní hen trasna leis agus an cúl amsí an sin ag far ógaile dara nírí far an chaist an yar cúl Ceannais scór Ceannais. Se gear Conor Whelan pass live amach an son agus tá molla go léir tiltan sin ag Whelan a suchtan ónsaí sin a cruthú dóibhar an géadol síos agus críochtnithe go geal an sin ag deir an éirí an sin fear chaisleán gearanta. Tárig Marion far a Jimmer a chead Cluiche Ceannais a gunneháil Áth Cliath éonlaíon déag a hain i ghaimhí as a cuiidéag. Seo thugann inis Brendan ó Ceannais Áth Cliath an tuileann éir an cruinneas ag Ceannais sin. Éas díal tús aniu. Machar fechar sin agus an ilan géras a chóir amach mar a luaitún sin jo. Go dtí tadí dail níl baragan sin agus a ríis fada inis is deathid rán na tasaí an sin. Ó rian, seansaige, spásaige an seo an lacha sé a funte téinte fan ar cúl agus tá cheap cúl creibhan níana amsíthe ag imrar ó ciilmha coda conal ó rian rinse go maithe fat. Tháinig sé steach chuige pasáil in síos an lína ó Liam Rush an lechúlaí lár agus bhí sé Croga go lór bhí sé an winine aige bhí isaige céirta bhí ina chligan aige ní raibh ach rud amháin ina ceann agus caile sin mar scór. An cumar gur lán nuirtarí na Gaillimh iad ag brú amach an tasaí an seo dara nírí a bhí brú amach an tasaí tucaige dá ó Buaicphointí tá an bhar seo tithiniu a fat Thomas Monaghan go leor scóran na fáilte ganiu Fara Luas Brian Hayes tá Áth Cliath ar láireach na gúil an seo bhfuil sé tucha talú an seo faoiarú intíonn an réitear go bhfuil be seansig Donald de Burca an seo. Na riire ní hé seo an clifa is ó agus páirce dubh faite freisin ag Conor Whelan. Conor Whelan páirce ágáil ar fe tamlín ó na Hurling sé chun talún ag cearcalór. Agus go Jess scóra le ag Áth Cliath sin an cinú a rinsead ó Donald mar a deirtú a bhígal chun tasaí tarníú chun talú é far na bhíana an seo far ardrathain idir na cuailí buailte amsíthe béidir go bhfuil Áth Cliath as a chluiche seo. Beidir nach bhfuil a héna trí inis faite ag de bócha gan dát agus tá sin mar a fochana ó na builí sin. Manion a rís an seo chutha isteas a spásaige an seo tan réastar siúil Conor Cooney an sin tá sé buntaige tá seansaige tá sé tacaí chun talú a deir an réitear nar ó dothar ar bhí an sin. Pocéirice bruntan sin ar Conor Cooney a rinnean Cluiche agus carta dómh brunta ar Dunphy cosúil leis an rud a hála do Conor Whelan beagán níos luaithe. Go dtíad a hinma gur an réitear ag síniú amach scíchan ag breil leanú ré a bhí sé ag síniú amach scíchan ag breil gur buile éirice bhí an Manion tucha ní Manion tucha chun talú an sin a an fada tucha chun talú an sin Conor Cooney a tucha chun talú agus seogan Nailan inis ort bunte go dtí seo bhfuil an cúil ag tart tá an cúil ag tart agus a cheap cúil
ag Nyanzi, hinse na Gaillimh sa craobh, amsithe ag Aaron Nyland. Nyland ag Brú an snitar Chuntasi Monaghan an seo. Nis tá na spásanna fod na parque de Gaillimh an seo. Bé buile Eric an seo hagan, an i bheith Gaelish an buile Eric an seo. Mór go bhfuil a chúl, amsithe ag Conor Cooney an seo. Agus Keely an sinis, go dtéir se háir an Cluiche Ceannais na has an líomhí gearmh Cluiche Ceannais. Nis tá sé ar Cluiche an áide dó. Catiste ag na burca. Bunte ag Orion. Tá cúil amsithe ag Orion in sin. Siadam go bhuiar dar ó fathai a chaman leis an dhearartin in sin. A Cluiche Ceannais Iomána sin. Iste a béal an chúil in sin. A dón de hangi in sin. A gar a chúil aniu amsithe ag Conal Orion. Sneatar mór fada an siniste, bei seans an seo ag Gaillimh agus sin an sméir wally cotha rudí an seo an tinadí John Fleming esin an duine dearna ar rin teagmhalas an sneatar seo ísisiil go cúil na hangi. Agus sládan na riad deanta ag Gaillimh an seo hans an dara le tá Buaicphointí dhéag idir na fórn an seo Áth Cliath go fáinnig genú an níhil tá cúla le fáilte rás acu an seo Donald de Burca a chur ní Donald de Burca bhí an sin a fergal Buaicphointí an sin téad a chuúna go le íbháile Buaicphointí sa cheadne cúil an seo ag genú na himara a tá lein ama sristegan an seo a dádag séite ag an réitear Mícheál Ceannais bua mór ag na Gaillimh an seo.